Obrigadu, Exelénsias. Boa tarde. Ha'u-nia naran Zeferino Soares dos Santos, eis-servente iha Autoridade Munisípiu Bobonaro. Primeiru, hakarak agradese ba governu ne'ebé halo ona avaliasaun kondisaun mínimu, no hetan ona frakezas ka problemas ne'ebé munisípiu sira hasoru. Maioria ne'ebé ha'u haree iha rekursu umanu. Katak kapasidade ema atu ezekuta programa sira-ne'e maka menus. Tanba ne'e, pergunta mak ne'e, governu iha ona hanoin atu prepara ema ezekuta programa sira-ne'e ho di'ak iha munisípiu sira ne'ebé atu simu podér lokál ne'e, ka lae, ka seidauk. Tuir fali sujestaun ida, governu, nonu governu, tama ona ba tinan datoluk. Ami sujere desentralizasaun tenke la'o ba munisípiu hotu-hotu. Dala ida. Tanba se ita-boot sira haree ami sira munisípiu ne'e mak kbiit la natoon. Matenek barak, Bobonaro ne'e ohin dadus ne'ebé señór Prezidente Autoridade hato'o ne'e parese seidauk atualiza. Matenek barak la halimar. Se lae mós membrus governu barak husi Bobonaro, ou husi munisípiu seluk, kuandu ita-boot sira hatene, bele tau sira mai, tau sira ne'e para bele hala'o programa ne'e hodi bele la'o ba oin. Por ezemplu, ha'u temi de'it ha'u-nia maun boot Cabral, bele bá Manatuto mai Bobonaro. Tanba ema ne'ebé iha kapasidade. Mós, hanesan maun mane Telo, bele mai Bobonaro, bá Viqueque ka. Iha balu mane fó Bobonaro, membrus governu balu. Ha'u hanoin bele tau ema ne'ebé di'ak, atu nune'e desentralizasaun ne'e tenke la'o. Ha'u hanoin ha'u-nia hanoin mak ne'e, obrigadu barak. Ami fila ohin ba Dili, sei haree governu nia servisu, lakleur ba munisípiu tolu ne'ebé ami seidauk bá ne'e maka Baucau, Lautém, Viqueque. Ne'e katak ami hala'o hotu ona, atu hala'o hotu ona. I liafuan ida ita-boot dehan katak karik iha munisípiu seluk mak iha lori mai, ha'u la konkorda. La konkorda liu, deskulpa. Fila ba tuur tiha lai.